Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus na, hnub no kuv mus xauj twm no ces kuv pom xub muv, kuv muab tus thawj ntes tau coj los rau hauv kuv lub mom na, nej xauj no na. Tam no nws nyob tag rau hauv kuv lub mom na, kuv muab tus thawj tus vaj na, muv tus vaj ntes tau kuv muab khi rau kuv lub mom ces nws cia li ya tag huv si los nkag kuv lub mom na, niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus na. Thov cia nej soj qab taug lw xauj seb nws zoo li cas na. Kuv tuaj xauj twm tim laj no no ces kuv pom nws dai saum no ces kuv cia li muab ntes, kuv cia li muab tes dawj na, muab tes dawj cov muv ya tag ces nws cia li ya tag los kuv muab ntes tau na, ntes tau muab tso hauv kuv lub mom na, nej xauj na. Tam sim no nws tab tom ya coob kawg los nkag hauv kuv lub mom, nkag tag rau hauv lub mom li na. Nej xauj ntawm no na, nws nkag tag rau hauv kuv lub mom na, niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus na. Tam no ces nyob hauv lub mom ces ib pliag tes kuv yuav muab nqa mus tsev na. Tsis paub hais tias yuav zoo li cas li na, kuv muab tus thawj tuav tuav tes nws kuj sab tsawv thiab xyov puas ciaj thiab na. Mas tam no kuv ntes tau na ces kuv yuav muab nqa mus tsev na. Tam no twb yuav tsaus ntuj lawm, kab quaj nthuv lawm li thiab na, niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus na. Yog nej leej twg pom kuv zaj video ntes muv no thov nej pab txhawb nqa kuv thiab na. Rau qhov tias kuv ib leeg thiab ces kuv kuaj tsis tau na, thaum kuv mus muab ces kuv kuaj tsis tau lawm ces kuv muab lub foos kuaj thiab ces kuaj tsis tau. Tam sim no nej xauj thiab cov muv ya tag los nkag pem kuv